Khajani poito khlainairok, chwng Doctrine of God no twi swrwnglai tongmani. Puila chwng swrwnglaikha Revelation of God eba Existence of God. Kaitor tongo tei aboni proman hinkhe Kaitor sakphang, boni khorang tei mang. Tei Kaitor boni swnamjak manwirokni bisingtwi bo tongo hinwi bo proman rio. Kaitor boni suarirokni bisingtwi, Kaitor boni diyarirokni bisingtwi bo, Kaitor boni swijak bijapni bisingtwi, tei Kaitor boni kok diyari fulfill wngmani bisingtwi Kaitor tongo bo sakphangno proman rikha. Kaitor tongo, chwng aboni evidence rokno swrwnglaikha. Tei chwng saimankha, phaidi khe Existence of God ni paithak eba part 4 o chwng Kaitor tongmani marini bere God by His Word tei God by His Church tei God by His Life Change aborokno twi swrwnglaiano. Khajani bayarok, phaidi khe God by His Word eba Kaitor tongmani proman boni kokni bisingtwi abono chwng nailaiano eba abono twi chwng swrwnglaiano. Kaitor jephuru o kok sao, o sound jephuru o okhorwi phaio, abo mungsa khe mungsa manwi eba bahan bwtwi wngwi thango. Kaitor o nokhayung hayungno boni kok bai se snamo. Nokhayungo tei aro tongnai joto ongdi hinkha, ongwi thangkha. Hayungo tei aro tongnai jotono ongdi hinkha, ongwi thangkha. Tini o chwng mokol bai nukmani joto manwi, buphang waphang, twima twijlang, nokha ha, joto abo Kaitorni kok bai se snamjago. Tei a Kaitorni kok baithang bahan bwtwio achai phaimani chwng nugo. Swijak tongo John chapter 1 verse 1 to 4. Kok yaphangni simino tongo, kok Kaitor bai tongo, tei o kokno Kaitor. Yaphangni simino kok Kaitor bai tongo, bini yaktwino Kaitor bebakno snambaikha. Aswk snamjakmani bisingo bono karwi mungsa phano snamjakya. Bini thani-o se langma tongo, o langmano bororokni pohor. Yaphangni simino kok tongo, o swngchar ha snamjakya sini swkangno kok tongo, abono Kaitor. O kokni bisingtwi se jotono snamjago, o kok borok wngwi phaikha, jotoni sumsokno rujuwi Kalbari kruso thwikha, tei saltamni salo thangwi bachakha. Khoroksa swk bono poito khlaikhe, bo boni sumsokno rujuwi Kalbari kruso thwikha, tei saltamni salo thangwi bachakha hwnwi kha bai khuk bai gosikhe boni pap eba sumsok khoma wngkha, nakarjakkha. Bo horni kundulo klailiya, phiya langmano mankha, mukti mankha. O kokno wngkha Jisu Khristo, bono lama, bono langma. Boni bisingtwi thangya khe kebo phano chuknohao thangwi se manya. Swijak tongo Hebrew chapter 1 verse 1 to 3. Agi Kaitor chini chuchusongno diyarirokni bisingtwi kwbangmano poder pod khe kok saka. Phiya tabukni o mol painanogo bo bini sajlani bisingtwi se chwngno kok sasio. Kaitor o sajlani yaktwino bebak swngcharno snamo. Mol paiphuru bebakno bini yago rwna bagwi Kaitor bono chongkha. Bo Kaitorni chwngsacha bai se kwchwng wngo, bo katswi Kaitorno solo. Bo bini phan kwplai kok bai bebak swngcharno narwgwi tono. Bororokni sumsokno swbai bo chuknohao kwplaisa Kaitorni yagra bwkhak achugwi kha. Puila phasingo Kaitor boni chongjak bororokni bisingtwi kok saka. Tabuk hinkhe Jisuni bisingtwi se kok sasio. Jisuni yaktwi se bebak o swngcharno snamo, tei o swngchar paithak phasingo bebakno boni yago wngbainai. Bo sakphang se Kaitor, boni phan bai se o swngchar kachaui tongo, narwgwi tonijago. Bo bororokni sumsokno swbai kha, bo tabuk kha kiphilwi bono poito khlainairokno nasingwi tongo. Kaitor tongo, boni kokni bisingtwi bo proman rio. Hinkhe Kaitorni o kok eba Khristo sabo tamo phaidi chwng khnalaiano. Swijak tongo Colossians chapter 1 verse 15 onward. Khristo wngkha nukjakya Kaitorni mangtang, bo se puila achaigranai sajla. Aswk snamjakmarokni slai bo se kotor. Jisu wngkha Kaitorni mangtang. Abono wngkha soi soi Kaitorno kosol. Tei bono Kaitor hinma se. Bo borok wngwi Kaitorno represent khlaikha tei Kaitorno phunukkha. Bo mol brum brumni simi sakangno tongo. Bo se puila achaigranai sajla, eba khe bo se jottoni yaphang, boni aroni se jotto phaio. Aboni bagwi Colossians chapter 1 verse 17 o sao, bebak manwirok wngya sinino bo tongo. Aswk snamjakmarokni slai bo se kotor, eba khe Jisu Khristono mungsa bai phano sunani kwrwi, tamni hinba joto snamjakmani slai bo se kotor. Bo kotor se hinwi Paul Colossian mothano sanani naio. Jisuno mungsa bai phano sunani ta thangthung hinwi Paul o kokno sao. Kaitorni kok eba khe Jisu sakangno tongo, bo borok wngwi bahan bwtwi-o phaimani wngkha Kaitor tongmani mari, Kaitor tongo. Tamni hinba bo bai se Kaitor chuknoha bai o swngcharo joto manwino snamo. Matairok, hodarok, bugrarok tei bokhorok bai nukjakya phano wngthun, nukjaknai phano wngthun, bebak manwino snamo. Kaitor bini yaktwi bini bagwi bebak swngcharno snamkha. Jisu Khristoni yaktwi se o swngcharni joto manwirokno snamjago, tei Jisuni bagwi se o hayung tei nokhayungno snamjago. Bebak manwirok wngya sinino bo tongo, bo bai thansa wngma bisingtwi se aswk manwirok janija khrapsa wngwi tongo. Jisu tongma bai se o nokhayung wngthung eba khe o hayungni wngthun, joto manwi janija jagao naithokjak tei khrapsa wngjak. Jisu tongma bai se balance wngwi tongo, Kaitor tongmani bagwino boni kok tongo, tei o kokno Jisu wngwi swngcharo phaikha, Kaitor lobjakthung. Hakhe Sajlani bisingtwi bebak swngcharno bo bai kwtharna hwnwi Kaitor khachongkha. Bini Sajla kruso thwi rimani bisingtwi Kaitor kwtharikha, hakhe abo baino swngchar bai chuknohani bebakno bo bai kwtharikha. Chwng sumsogo tongmani bagwi Kaitor bai hakchaljak tongmani, phiya ba Jisu o sumsokno rujuwi thwima bai tei saltamni salo thangwi bachama bai chini a joto sumsokno bo susaui paikha tei chuknohao thangnani bagwi lama swnamwi kwlangkha. Jisuno o lama. Swngchar bai chuknohani kwcharo tongnai hinkhe Jisu se, bini bisingtwi simi se chuknohao thangwi mano. Swijak tongo, norok hamya khlaima bai, hamya uansukma bai norok salsa Kaitor bai hakchal wngwi tongma se, bini kena ari wngwi tongma se. Salsa chwng sumsogo klai tongma bai, sakni muchungtwi, sak motoktwi tongwi tongma bai Kaitorni kena ari wngwi tongmani. Chwng morkini lamao himwi tongmani, morkini horo klainani tongmani. Phiya ba Kaitor tabuk bini bwskango norokno kwthar khe, kuphur khe tei majra kwrwi khe tubuna bagwi bini Sajla thwimani bisingtwi norokno bo bai kwtharikha. Chwng Kaitor bai hakchaljak tongmani, morkeo klaina tongmani, phiya ba Jisu Khristo thwimani bisingtwi boni thwi kwthar bai chini jotto sumsokno suchakha hinwi sao, chwngno kwthar khlaikha hinwi sao. Tei Kaitor bai kwtharikha hinwi sao, chwng mol brum brum Kaitor bai tongwinai. Khajani poito khlainairok, Kaitor tongo tei boni kokbo tongo, tamni hinba bo kwthang Kaitor se. O kokno chini bagwi mang wngwi achai phaikha, abono Jisu Khristo. Phaidi khe chwng tabuk God bai His Church eba khe Kaitor tongmani mari boni mothani bisingtwi phunugo. Ephesians chapter 1 verse 22 and 23. Kaitor bebakno Khristoni yakung yaphango tubukha, hakhe bebakni bokhorok snamwi mothano rikha. Motha wngkha Khristoni bwsak se, bini bai bo kupulung. Bo sak baithangno aswk manwirokno swngchar gwnangwi supungkha. Khristo Jisu thwimani bisingtwi sumsokno mechenkha, kwthwino mechenkha tei Soitanno mechenkha. Bo kaisa kwthang nokthar snamkha, abo wngkha motha, eba khe Khristo o tongnai joto poito khlainairok. Motha hinkhe ecclesia no hinmani, abo wngkha sainamani eba chongwi namani. Jisu abono thwi bai painakha. O motha Kaitorni khairokmani saklomo se tongo. Motha hinkhe Khristoni bwsak se, aboni bagwi khoroksa swk Jisuno hamjago hinwi kok sakhe, phiya mothano hamjakya, mothani bagwi kha nangya, mothano chubaya tei kha bachariya hinkhe o borok tatal se wngnai. Aboni bagwi mothano khibiui ta rwdi, Khristono kosol hai khe ma hamjaknai. Tini o chini thani kwtal khe je sobab achai phaimani, hamjakmani, nakarmani, sumsokno selengmani, abono proman Kaitor tongo. Kaitor boni mothani bisingtwi saklai tongo. Ephesians chapter 2 verse 20 to 22. Norokbo chonghorok bai diyari lumani o nokthaio snamwi tisajak kha. Khristo Jisu sak baithang nokbusuni holongthai. Bo se nokno bebak kwchariui tonnai, phiya abono Subraini thani nok kwthar snamwi tonnai. Bo bai thansa wngwi norokbo tei bebak bai baksa nok snamwi tisajago, aro Kaitor bini pholani bisingtwi tongo. Khristo Jisuni holongthai kwrago mothano songchaui tisajago, abo Phola Kwtharni bisingtwi tongo. Aboni bagwi motha hinkhe Jisu hai se sumsokno selengjaknani nangnai. Nwng sumsokno selengjagwi de tong? Sumsok khlaiphuru-o nwng tore tongthok eba khe sumsogo nwng klaiphuru-o nini bwkha de kham? Sumsogo klai nini bwkha khamwi tongo hinkhe, sumsokni kha kiphilnani muchungwi tongo hinkhe, nwng mothano, nwng Khristoni bwsakno, Khristoni bwsak katswi Khristono kosol, nwng teibo Kaitorni kok bai tongthoknani nangnai. Nwng sumsokno yakarwi Jisu bai khachiknani nangnai, Kaitorni kok bai nwng tongthoknani nangnai, Khristo bai teibo kwrwngnani nangnai, Khristo bai sak saichungni halok ma songchawi thangnai, Khristoni tongmungno sago ma thepanai, chini bisingo Phola Kwthar phaiwi bwkhano kwtal khe swlaimani, abono mari Kaitor tongmani boni mothani bisingtwi. Colossians chapter 1 verse 18. Bo wngkha bini bwsak mothani bokhorok, bo se bwsakno mwthangnai. Bo simi se bebakni bokhorok wngwi manna twi khe bo se puila kwthwini mwthangwi tisajaknai. Jisu wngkha mothani bokhorok. Bokhorok se kwthwini thangwi bachao hinkhe bwsakbo thangwi ma bachanai. Aboni bagwi nwng Khristo bai nangwi tongkhe bo nono mwthangnai, tamni hinba nwng wngkha boni bwsak eba motha. Kaitor chwngno mwthangnai hinwi je khakchangmung tubui phaio, abo swngcharni mungsa tongthokmung bai soilya, abono mari Kaitor tongmani. Ephesians chapter 5 verse 23. Tamni hinba Khristo mothani bokhorok wngma haino saibo bihikni bokhorok. Khristo sak baithang mothano mwthangnaisa, motha wngkha bini bwsak. Khristo Jisu boni khairokma bai poito khlaima bisingtwi mothano mwthangnai. Kaitor kwrwi hinkhe Jisu bo thangwi bacha glak khamun, motha bo mwthangjak glak khamun. Kaitor tongo, aboni bagwi Jisu thangwi bachao, motha bo mose mwthangjaknai ta. Phaidi khe chwng tabuk existence of God ni paithak kok, God by his life change, eba khe bororokni langma swlaijakmani bisingtwi Kaitor tongo, abono twi uansuk laiano. Paul Khristanno butharmani tei satokmani chwng jotono sai mano. Phiyaba bo salsa Jisuno manma bai boni langma totally swlaijagwi thangmani bo chwng sio. Bo Jisuni bagwi se kothoma kahamno pirwi ma thwio, borokni langma ahaino swlaijagwi thangya. Kaitorni yak kwrwi hinkhe a borok sase swlaijagwi manya. Khoroksa khoroknwini kokya kwbangma borokno Jisuno manwi langma swlaijakmani tongo, abo lekha baiya. Gabor se borok nomnani ringo, mungsa degree kwrwi, bo se o swngcharni juda juda kok bai Kaitorni kokno sao, kwbangma degree no boni thani fail wngwi thango. Buino bandiwi rang ajinai, bo se swlaijagwi rang bandimano kiphilwi rio, Kaitor tongya hinkhe aborok wngwi de mankhamun. Tini o soi soi khe Jisuno yachaknai, Phola Kwthar bai koboljaknai bo swlaijakya de? Joto se ma swlaijaknai, joto se ma swlaijaknai, swlaijagwi thango, Kaitor tongo. Paithago Psalms 14 verse 1 no khuk tangwi existence of God no swrwnglaimani mwthakmani phasing thanglaiano. Swijak tongo, butuarok bwkha bising bising hai hinwi sao, Kaitor kwswk kwrwi hinwi. Borok tomung hamya, borok selengma singsa samungrok tango, khoroksa phano samung kaham tangnai kwrwi. Tinimo je Kaitor kwrwi hinwi sanai borok butuasa hinwi kwthar elembak saklaio. Kaitor tongmani mari chwng swrwnglai phailaimani bai paiyakho, teibo kwbangma katswi kwbangma tongo. Aborokno sachini saibo sabaiya, tamni hinkhe chini Kaitor wngkha paiphlaiya Kaitor. Khajani poito khlainairok, chwng pal khe Kaitor tongmani marino swrwnglaikha. Kaitor norok jotono hamari khlaitun. Aboni yagulo chwng manjawi thanglaiano the person of God ni bisingtwi. Hambai.